Bang Dodoy. Oh iya, dari Bang. mana aja nih? Gua lagi jalan aja. Pas banget tuh kopi atuh tuh. Makasih, Bang, gua gak ngopi gua. Mau ngopi siapa ngopi gua? Tumben nih kemarin ada apaan? Kagak, Bang. Tadi cuma nyampein amanat doang nih. Tadi kan baca ke depan. Ada tetangga sebelah bilangin. Tolong bilangin tuh nya. Bang Yudi, bulan besoknya dia mau pakai palang pintu kita. Ada mau hajatan, Bang. Ya kan lagi corona. Ya kan gua cuma nyampein amanat, Bang. Lo emosi amat, Bang, sama gua. Masalahnya lagi corona ini, lagi bingung ini. Lu bagaimana pendapat lu, Doy? Corona kok susah, kalau Pak Satpol PP datang gimana? Makanya lagi ditangkap gimana usahanya? Iya juga sih ya. Kalau gue ngikut tangkap sih nggak apa-apa, tapi jangan gue ditangkap. Gue juga pengen begitu, jangan ditangkap lo, ditangkap no. Nah, jadi kita nggak bisa nih, Bang. Kagak bisa, bukannya nggak mau. Kita kan ikutin protokol apa namanya? Ya protokol, ya kan selama PSBB nih banyak nih yang nggak bisa kita lakuin lah sebelum ada pandemi. Kita ikutin peraturan dah. Ya berarti nggak cuma jaga kesehatan kita keluarga doang ya, Bang. Iya. Berarti memang ini kan untuk semua masyarakat ya. Kemungkinan se-Indonesia kali ya, Bang. Indonesia bahkan Iya. seluruh dunia. Harus mentaati peraturan pemerintah supaya kita tidak sekarang ini apa sih? Kita sekarang ini tidak mengadakan kegiatan ya. Iya, betul. Berarti para peserta nggak bisa, Bang. Kita cancel dulu untuk sementara. Lenong nggak bisa, Bang. Stop nggak bisa. Kita Wah. ikutin peraturan pemerintah dulu dah. Oh begitu ya, Bang. Ya Kalau udah, Bang. udah selesai baru kita mulai lagi. Ya, kalau gitu berarti gua menyampaikan sama aja ya. Iya, boleh. Karena kalau gua nggak sampai itu gua kesalahan, Bang. Benar itu. Intinya kita nih belum menerima undangan mengadakan suatu pertunjukan ya. Ya. Oh gitu. Yaudah, Bang, ngomong-ngomong gua pulang dulu ya. Iya, oke dah. Gua sampein dulu ya, Bang. Ya, Makasih, Bang Yudi. ya. Bang, Ya, makasih. Assalamualaikum. Ada ongkos nggak? Ada gua ongkos, maksudnya kalau corona juga. Hei, kopi nggak ya? Aduh, Kopi. makanya sepi banget nih pada kemana bocah ini. Biasanya ngumpul di sini gitu ya. Ya, gue juga lagi pada sibuk kali. Lagi nyari duit. Si An kemana sih An ya? Kalian biasanya ada di sini deh. Ya mungkin ya tiap hari di sini mau gua. Cuma ini nggak ada. Makanya aku bingung kemana ya. Kunci kali dia. Steam. Iya. Wah, tutup dari malam. Udah tutup malam. Macet. Tahu aja tuh, tahuin apaan? Corona, Bang, gimana ya? Wah, nggak boleh libur, Panjang lagi. Oh, nyari duit susah, Panjang bener lagi aduh. Makan nasi Indomie sama sarden mulu ya. Makanya tiap hari sadar mulu mau gua. Pengen apa nih, Bang? Bakso? Ayam nggak ada. Hah? Maju, maju, sini maju. Sini maju. Hah? Bulu tangkis. Ngopi dulu kita ngopi. Kalau lagi corona lagi pandemik masih main bulu tangkis. Pandemi ya, pandemi. Bulu tangkis mah tetep olahraga. Tetap ya, olahraga, Bang, ya. Iya. Walaupun PSBB semuanya ditutup, yang penting sarana olahraga yang ditutup, Bang, ya. Iya bener. Yang penting mati Pak. Ngopi dulu kayak tuan Demang. Iya. Ngopi dulu. Iya. Itu penyelan itu. Penyelan ya? Iya, minum aja, Bang, udah. Minum aja. Elannya lagi sakit ya. Elan nih ganteng dia sekarang. Ya, ini mah olahraga tetap olahraga, Bang. Ini habis ngelatih apa? Iya nih latihan tadi. Pakai seksi, Bang. Peci merah. Putih. Golok di sini. Merah putih. Merah putih. Ya, iyalah. Bagus. Indonesia, berarti dia Indonesia NKRI. merdeka. Jangan segini. Latih. Latih ya. Tapi bagus sih. Semangat tuh ada Tom. Ya, biar Ya, mau gimana lagi ya? Kita warga Betawi harus melestarikan budaya Betawi, nggak ada yang maju kalau ini. Iya. Ini mau ngomong gue ngapa jadi mampir kemari? Gua kan mau lurus. Kenapa disuruh kemari? Nah, dulu nggak kopi lu kemari. Iya bener. Ya ya. Oke, Gua sambung lagi, gue main bulu tangkis dulu nih. Lanjut dah, bulu tangkis. Mudah-mudahan nggak ada yang selewat Iya ya. iya. Kopi. Nih ini bentar kopi nih. Iya. Kemana, Pak? ALS. Nah, siapa lagi nih? Biasanya ada yang lewat lagi Nah, di sini. ini gua mau gue panggil nih mana jalan ini. Mana jalan apa? Sama gua Ini kurang ada yang kurang, Doi. Apaan? Kopi doang singkong nggak ada, Doi. Singkongnya. Makanya ya. Duh, di abang no ada. Ah, Enak ya, Doi. gua nih air putih tuh minumnya tuh. Sakit banget tuh ini. Iya. Ini untuk makan gua. Iya. Yang makan sakit perut. Gua kebanyakan makan. Mana si Elan? Tahu nih Elan nih. Parah ini. Biasanya di sini juga. Cewek mulu kali Elan ya? Apa dia udah punya cewek kali ya? Katanya Pacaran ya? Katanya bininya di kampung. Wah, bisa. Ininya kamu sehat yang penting ya. Iya, penting mah. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wih. Ini yang gue tunggu-tunggu nih. Gimana nih? Buset. Beres, Bang, sehat. Sehat, Bang. Alhamdulillah. Depan aman. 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 Itu parkirnya rame. Lu yang makin jadi gue tanya. Yang penting mah nggak ada kerusuhan. Iya. Yang penting mau pada sehat ya. Sehat. Lancar. Lu kata bini lu di kampung emang? Iya, di kampung kemarin minta transferin, anak gua lagi ujian, minta buat bayaran. Online anak lu ya. Lagi online. Sehat bini lu. Alhamdulillah, cuma pincang doang. Gimana apaan? Ah, mau. Ini boleh gitu juga ya? Iya. Gitu. Sorry, sorry. Kalau gue sediain deh tadi, gue nanya kan buat si Anu, si Rasid. Ya udah nggak ada, gue minum aja separuh. Separuh, separuhnya lagi Bang Majuk tadi lewat. Iya. Buset, jangan dibagi itu. Emang apa nggak jangan dibagi? Kan, repot. Berapa nih? Bang. Buset. Sehat. Gue tadi ada nih. Apa? Tadi rokok gue ya? Pip. Gue tinggal nih rokok gue. Tas gua udah dipasang nih. Coba bagi rokoknya, Bi. Duduk di sini. Ah, soge mana? Bagaimana lagi, no, lagi ngurusin jenazah Nih ya? gimana nih cuci steam? Ya gitu dah. Maju. Maju. Maju selangnya. Iya. Kapan yang dicuci sepeda? Dadah. Sama Dayang? Ada, Beda daya. dayang. Sepeda 2.000 katanya. 10.000. 10.000. 10.000, kata Udin 2.000, 2 4.000. Tadi rame. Nggak pernah Tadi rame. Rame 4. Ya mudah-mudahan. Siapanya empat? Mudah-mudahan Empat ya. motor. Mudah-mudahan Dua besok sepeda. lah. Iya. Besok rame, rame. Besok rame lagi, Amin. ya kan? Sebenarnya tadi rame. Jalanan. Jalanan. Orang serem banget ya. Jalanan dong rame. Iya. Rame mah rame jalanan stop. Itu dari mana, Bang? Pakai baju gitu? Gua habis ngeliat anak-anak ini. Oh, saya di lapangan ya? Iya. Gue kira lu senawat. Hah? Iya, gua harus ngerawat lu. Kagak, gue pengen naik haji. Oh, iya. Tiket gua ketinggalan di rumah. Nanti kurang 2.000 lu. Hah? Kurang 2.000 kata dia tuh. Slip ke sini. Ini situ. Iya, passwordnya. Kan cari dulu. Passwordnya. Password atau password? Paspor, paspor. Password. Iya. Lagi. Saya shopping apa ini? Biasa lah nenek-nenek. Oh, ini biarin dah kalian penuh di sini. Baik. Gimana Meskipun lagi pandemi begini kan Betawi jangan sampai punah. Iya. Ya kan? Kita Apanya terus punah, orangnya apa budayanya? budayanya. Kalau dia sih doang mampus nggak apa-apa ya. Buset. Kalau nggak ada gua, Bang, di sini nggak rame. Apa? Nggak tahu. Bukan nggak rame, lu kemarin lu percuma. Apa? Habis bandar gua lu kopi mulu sini. Kalau nggak ada gua berdua, Bang, ya nggak ada gua, Bang. Ya. Emang lu doang. Kalau dari dulu orang bilang wujud artinya ada. Kalau kamu style ada, Bang. Iya. Pasti ada. Ori, Bang. Ada. Emang Ada, berarti Ka- kopi iya. wujud, kopi ada. Kopi ada. Rokok ada, kopi yang wujud. Wujud artinya ada, maka Mustahil ya ada. Dari dulu Dari juga dulu udah ada. ada. Emang lu bener lu emang udah gila. Buset. Gila. Besok masuk. Masuk, Bang. Hah? Ngampus lu. Ngampus. Lu sejak kapan ngampus? Ini di Mustopo. Udah wisuda besok. Hah? Wisuda besok. S1. 3 gua. Gue S2 ya. Buset. Colok katanya. Aduh. Mana, Bang? Katanya bikin kopi gua, Bang. Itu Tuh, kopi tuh. Ini ya. Jangan ngopi mulu. Enggak, tuanya jelek. Iya, tuh jelek jangan. Itu baju lu bisa hitam, Bang. Jangan. Ini gua kenang-kenangan ini. Dari ini kan katanya. Hah? Bawa guru katanya. Iya. Tapi kalau beksi pakai masker juga, Itu wajib. set ngap dong. Enggak apa-apa. Nggak apa-apa ya. Enggak apa-apa mampus ya. Buset. Buset. Jalan. Anak muridnya mampus gurunya sekarang. Zamannya gua mah dulu, Bang. Pas zamannya Ini kan Gus Dur PC ketinggalan di timan gua. Silat mah gua udah jurus berapa kemarin ya? Taman apa? Emang Gus Dur nyuci apaan di sini lu? Malah nyuci sepedanya dia. Keren juga berarti lu. Gua pengen nyuci kemarin motor gua. Ah, dobol, Ah. dobol, dobol. dari setiman pertama buka sampai sekarang ya. Nggak pernah masuk ke Mio Merah. Enggak pernah. Kan gua bilang ntar dulu sabar. Gua lagi punya keperluan. Copot ke ban-nya. Kakinya pindah katanya. Ya. Ini aku sama ini. Supaya, Bang. Korek dong. Ada korek, duit mah nggak ada. Duit gua juga kagak ada. Ya, tuh, deh. Nih ngomong-ngomong besok gimana nih? Soal apaan nih? Besok gimana apanya? Iya, soal apaan dulu nih? Kita makan-makan gimana besok? Enggak sih. Katanya ada yang ulang tahun nih. Ulang tahun. Siapa yang ulang tahun tuh? Masih. RT ulang tahun. Ya, alhamdulillah. Katanya anaknya Bu RT. Anak RT. Banyak Kenapa tuh? Ini katanya Subron. Ya. Yang temen SD lu ya? Eh, Sugrono lagi benerin keramik tadi dimati. Oh iya. Lagi coba Tadi gua ngomong nanya. Nanya. Iya, nih. Cari Subro tuh, Mas. Iya, gitu, Pak. Gua ngesot. Namanya di Steam belum gue tebelin lah pakai cat. Tapi gini ketok palu palanya, Le. Copot kata palanya. Kukunya copot. Ini rokok kayaknya enak, kagak enak banget tuh. Enak, Bang, itu. Dari Jawa gue bawa. Jawa. Gue sebenarnya ngerokok berhenti nih. Lagi beli. Iya, yang dibeli. Eh, buset. Aduh. Jadi gimana ya? Sekarang gini nih ya kan? Bisa gimana gitu? Iya, maksud gue gitu bisa gimana kan? Kayaknya kita harus nyari donatur. Buat apa? Ya, Buat apaan? Memasukkan Makanan. makanan, ya kan. Lagi pandemi begini kita lagi turun turun ini. Tadi ada nyumbang singkong memang. Gue puyeng nih gua. Singkong-singkong nggak ada, Bang? Tiap kali cakwe datang. Cakwe gratis. Iya. Hamba Allah. Hamba Allah itu. Allah. Ambil Gua aja. minta dikata habis. Buset. Sial amat kemana? Ya, gitu lah, kalau orang minta kali. Oke, sekali minta minta sampah. Iya. Yang Gua penting minta kita- kue. Tahu. Yang penting kita bersyukur Syukur, dibagi, ya kan. Daripada nggak dibagi kelaparan. Lu maksud gua mau syukur-syukur tiap hari, Bang. Heeh. Ini dibaginya jajan-jalan gitu. Ya lu minta sih lu jualan. Buset. Kali-kali jangan cakwe itu nasi uduk, apa nasi padang. Iya. Nggak mau. Kan anak-anak pada ngumpul nih. Iya. Oh, Kan gua minta dah, depan. Padang ke depan. Ya itu gua belum nyobain tuh. Iya, lu belum ya? Iya. Ntar gua bawain dah empat. Bilang nih, Siput Endro. jawara gua, guru gua pakai peci merah gitu Iya, kan bilang. baju putih ya? Belum pernah makan nasi padang. Enak tuh itu. Enak, Kenyang katanya sekali makan. enak kalau dibagi mah. Enak kalau dibagi semua lebih enak dibagi. Kalau bayar nggak enak ya? Lebih enak bayar. Iya. Tadi gua ketemu si Ogeng tuh di atas. Tapi dia Lagi ngepet. makan. Tahu makan pakai apaan? Pepes kodok kayaknya deh. Curut gitu. Enggak semua dia. Oke, segala dedek dikasih air jadi makan namanya. Kalah ayam. Mau kemana? Mau ke situ dulu gua. Sebelah. Iya, cewek mulu. Iya. Tadi bawain apa? Enggak, ngerinya hilang aja. Tiap hari. Nggak ditungguin. Ayo kita kesana dulu yuk. Oh, ini si beras. Ya dah kali-kali bawain perawan apa ini jangan mama mulu gua lagi. Ntar empat gua bawa. Simba. Puyeng gua ngeliat mama mulu. Simba bawah. Gua kesana dulu ya. Ya udah, eh. Pak. Ya. Pak, punya rambut mah. Iya, Nyongkos lu. Punya gua empat. gua nggak punya gua. Sama. Gue sering ngesot. Nanti gua tawarin. Tinggal si Hawking nih. Siapa lagi yang tamu kita nggak ada orang apa? Nggak ada tamunya. Yang punya rumah yang nggak ada. Geng. Oke, kemana ya? Ah, oh geng. Besok malam Jumat ya. Itu mau Jumat. Itu nggak ada apa Jumat. Ya sih, insya Allah. Ya sih nanya. Kan ada silat, ada ngaji. Jadi ada sesuatu yang harus berdampingan gitu ya. Nah, itu berdampingan aja itu silat ngaji. Kalau orang keluarga dulu ya ini silat mengaji. Dua itu ya. Gitu dua. Makanya orang dulu mah silatnya jago, Iya. ngajinya pintar ya. Itu nama orang Betawi. Salah satu yang harus dilestarikan tuh, Bang. Gitu benar. Kayak gitu-gitu tuh. Anak sekarang ya kan punya HP mulu. HP mulu HP. HP Sama mamanya ngelawan. ngelawan. Udah segini aja udah HP. Iya. Segini ya, HP. Anak udah segini anak segini udah beli HP. Biasa yang ngetutnya pakai HP juga kali ya. Makanya ini. Apalagi cucunya Ya, Bang Adi tuh. Waduh. Wah, parah tuh. Waduh, itu dibilang laki ya cewek, cewek bilang laki. Iya, makanya. Makanya. Temanya kali gua rasa. Emaknya tuh gitu juga dari kecil. Iya, ini juga begitu. Iya benar. Orang emaknya main sama gua. Kecil. Emaknya sama gua mainnya tahu empat. Iya, Iya. tawuran pernah katanya dia. Kita orang pernah. Buset. Gile. Oh, jadi tuh anaknya begitu. Emaknya preman. Emaknya preman, neneknya preman. Temen yang nggak preman bapaknya doang bang. Bapaknya nongkrong sama kagak ya. Ngomong-ngomong gue balik dulu, Bang, ya. Oh iya. Ini gue nyariin dong kali dari Tony. Buset, gua jam berapa ini? Ya, udah. Ya, gitu lah. Gas terus ya. Gas terus. Oke, siap. Gue balik, Bang, ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.